Tur aña di nobo, Dia Internacional, nos ta nos ta nos ta para ketu na dje pa duna informacion pa nos tene cuenta cu e e pashentnan cu ta dialisando riba di e hendenan cu tur tin problemanan cu nir. Anto pa nos ta para ketu tambe pa pa yuda duna informacion tambe pa preveni esaki pasobra nos tin hopi hende ta cu e malesa aki anto nos tin Hopi ta den preparashon tambe pa yega bira un pashènt di dialisashon, anto nos ta hañ'é un tiki alarmante. Aktualmente nos tin komo 28 pashènt ta dialisá via hemodialisa, hemodialisa ta esun den sentro, i nos tin kuater pashènt ta dialisá na kas. Anto nos tin manera un 12 pashènt ku ta ta den preparashon pa yega dialisashon. Kon pa prepará esei? Nos ta pidi tur hende sikiera un bia òf dos bia pa aña pa nan por akudí na nan dòkter di kas anto pa chèk nan funshon di nir anto pa na un manera hopi trempan ku dòkter por konstatá ku tin un problema ku esei anto pa nan por kuminsá duna tratamentu. So meestal ta pashèntnan ku tin E problemanan mas grandi ku nos ta haña aki nanan ku ta yega na dialisa ta hendenan ku tin suku ku hende ku hipertenshon. Tin mas, pero eseinan ta esunnan mas frekuente. Anto hopi biaha e pashèntnan ta bai dòkter, dòkter ta bisa nan nan tin suku òf nan tin diabetes, nan tin preshon haltu, pero ora ku nan tende esei nan no ta bebe remedinan so nan no ta sinti nada. Anto e dos malesanan aki ta e malesanan ku nan ta yama nan silent killers, ta ora ku bo kuminsá sinti e sintomanan e ora i ta lat kaba. E sintomanan ke men hopi bia preshon ta kuminsá subi, hendenan ta kuminsá haña nan pianan ta hincha, kara ta hincha, nan ta sinti nan hansha pasobra nos nir tin diferente funshon, manera e ta zòrg pa tene nos preshonnan. Den nos preshon den stabilidat. Anto e ta zòrg pa traha e sanger kòrá tambe. Anto si e e funshon bai atras e ora e e preshon no ta wòrdu pone den stabilidat mas ke me ora e ta bai haltu. Anto e ora esei ta un i nan. Anto dor ku e sanger kòrá no ta wòrdu traha manera debe ser tambe e sanger ta bai e ta bira bou. Anto e ora e pashènt ta bai sintié kansá. Ami lo bisa pa prevenshon. Akudí regular na bo dòkter di e kas pa si akaso, si foral si bo tin preshon altu òf suku, un hende ku no tin nan tambe ta bon pa bo chèk pasobra tin ora bo no sa anto bo tin algu no. Anto e ora ei bo por haña un dieet serka e dietista, anto bo por haña remedi ku bo por alargá e proseso ku bo no tin ku yega na dialisashon. Awe nos tin un dia habrí, awe nos tur hende ta bon bini pa bini akinan na nos butnan kinanan pa haña informashon, haña bo por chèk preshon, chèk suku, chèk bo peso i alabes e dietista tambe t'ei anto ku por duna bo informashon tokante di bo peso kiko bo tin ku hasi kuné, keseinan.